Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Nan laer nya-eu yaq-anr keuvni, Sanqpaq Miqyaer nae bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Yircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq haw-eu saeqkhanq saer huiq luf. Aqmeq. Iqnan muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, aryamq ngaq-aer mqbif smq-anr paq-aer sarkir kamq mawf mya lawq. Sarkir mqkamq tiq par kawvlar mya. Civ nuikhof heugar yaef siq bala teudeuq-anr pu tiq pu-anr Jarlif maeqler laer laeqhmq ma. Saqlaq tiq ghaq nyiq ghaq panr nae-aer Jarlif maeq-eu teqdar jawr-eu teqdar janrler laer laeqhmq ma. Laeqhmq-anr nae guiqlanq shar-awr nae, pu khoer pu-anr shaqjir bidzaq-eu gharduq, ghawqnyoer bidzaq-eu gharduq, tiqnan 2000 taf-aer maqjir ler dur laer noeq-aer nae, teqdar janr-eu smq nan janr laer laeqhmq ma-ar lawq. Teqdar janr-eu smq nan janr laer laeqhmq-awr nae-aer, nganyaf nyiq ghaq bawqdzaq-awr nae guiqlanq shar-awr nae, pu-anr jawr-eu saqlaq-anr bae narhaq ler ngae-aq, aqjox aerkhof laf-eu nga laer ngeur nar, tiqnan taef-aer ma pyur 700 sar-euq mae. Tiqnan taef-aer ma pyur 700 sar-euq mae. Ngaq-anr bae yawr zanqler nya. Aqyuif nyir deuq, nawmaf-anr maqzanqler nya lor. Tiqnan taef-aer ma pyur 700 sar-euq mae lawq. 700 nar 100-anr bae 1000 taef-aer sawr ghawq ni, taq pyur 7000 mae lawq. Taq pyur tiqnan 1000 2000 taf-aer ghawqnyoer arpoeq-aq maqjir dur laer noeq ma lawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, pu bae janrler mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq bi gaq mawf-eu baqdanae, aqyawfmaf khawf bi buq-ir mawf-eu baqdanae, aqyawfmaf kakhof-eu jeq-anr maqza-eu deuq kakhof-eu jeq-anr biza mawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq biza mawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq yawf ngaef-aer maeqler-eu laer, pyur sharler-eu laer maqngeur. Heupaw nae yurdov-awr tiqnan 1000 2000 yurdov-awr nae, smq nan byanni janrler ma laer noeqcaev nae bawqdzaq-awr guiqlanq shar-awr narhaq ler ngae-aq, tiqnan taef-aer 700 shardov laf-euq mae lawq. Zanqdui dui le mya ngaq jeq-a lawq. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tsawrhaqzaq deuq-aq, pyurshuir-anr dawqpae ardzaeq taq nga laer mawrlar mya lawq. Aqjeq ghae mirnae ngar khoer aer nga ngeur nar, pu-anr bae Jarlif jawr-eu janrler ghaq, ghanr hawq bidzaq nar ghaq beu. Aqduimaf le-euq daqyan tiq ghaq nyiq ghaq taef mirnae, uqcif dzaq uqshawq dzaq lafnyir yawr dzaq-awq jeq maqngeur-eu beu-a lawq. Ghanr hawq tiqbyawr bidzaq nar ghaq beu pu yaf-aer bae. Hawq nar aqyawfmaf par mr naeq nar ghawqnyoer arpoeq 1000 2000 nar lof taef laer ngaq nawr khoer jan nya-a lawq. Pu-anr mirnae lawr, meuq-eu bae tsawrhaq 100 200 nyiq 300 oeq 500 kur-eu nae janr maqngeur-eu mirnae lawr. Heugar bawrtsanq lar-euq mirnae tsargawq jir yawr khof-a nya iqnan, tsargawq arcaev khof-a nya iqnan. Gaq-euq nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, saqlaq deuq-anr keuvni pyurshuir-anr heunav nav-aer maeqjuir juir lawr ngaq laer mawrlar nya-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nar heulof-aer taq, aqyawf nan yawqjaq lof dawrlof-eu gharduq taef-aer Miqyaer-anr guiqlanq shar laer taq. Sanqpaq Yeqsur-aq, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq guiqlanq shardawq-anr iqnyir siqnya maqngeur lor. Pyurshuir-anr dawqpae taq-eu mirnae, iqnan saqlaq-anr nae daq-awr nae, saqlaq ghaq pyurshuir-anr taq-awr nae gar mr baqdanae pu yaq deuq khawf pyurshuir-anr taqlar-eu mae. Khoerbar Yeqsur Kali-anr maqjan-eu deuq ngar jaeq, aqjox aer nmr nyir deuq. Yeqsur Kali-anr maqjan-eu deuq jir pyurshuir-anr dawqpae taq mae. Aqgeu ghaq jawrgar lafkhawf bi haw-ir nar tiqdawv deuq nya-eu. Aqgeu ghaq jawrgar guiqlanq bi shar-ir nar tiqdawv deuq nya-eu. Aqgeu ghaq nae lafkhawf bi haw-ir nar jeqghaq gaqmuiq-eu. Miqyaer aqgeu ghaq-anr aqgeu tsanr uqduq tanq-ir nar-aq, tiqdeuq ler-eu jeqghaq gaq-eu smrmuiq muiqlar-eu bi haw-eu mae-a lawq. Pyurshuir-anr dawqpae taq-eu mae mirtsaq yaq deuq jir. Tormar-iq aqjeq par beugar nya. Arlawq, Kalizaq deuq hawr-eu saqlaq deuq-anr nae Yeqsur-anr maqjan deuq naeq-aer aqjeq par beugar nya arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq maeqlar-eu ghawqnyoer zeur naeq-eu shaqjir zeur naeq-eu 1000 2000 yurdov-eu-aq, Miqyaer gar mr yaq deuq gharduq-aq tiqpaw dzer jan-aer lef nar khavbaev kanq mae. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqkawq bi gaq mawf-eu baqdanae, pu-anr jawr-eu deuq Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae daefzir bimuiq lar mawf-eu baqdanae, kakhof-eu jeq-anr maqza-euq deuq biza mawf-eu baqdanae, Jarlif maeqler-eu laer laeqhmq-eu narhaq duq ler ngae-aq tiqnan 700 sar-euq mae arlawq. Ngaq-anr zanqdui dui ler nya. Taqngaer dae nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq ngeur nar, pyurshuir-anr dawqpae taq-eu maqlof-a. Sanqpaq Miqyaer-anr dawqpae taq-eu nar, aqdui-euq daefzir-anr tiqbyan ni lof mae. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer geufmawf-eu lawrnaeq-eu jeq, Miqyaer geufmawf-eu tamqnaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf pyurshuir-anr dawqpae taq-eu maqngeur. Pyurshuir maqlof-a laer ngar maqaer, pyurshuir lof mae. Pyurshuir lof-eu mirnae Tiqnan tiq her nyiq her yurdov-awr nae shaqjir yawr naeq ma laer noeqtaq-aq maqpyeuf ler-aq arlawq, ghawqshar shaq-aer mya arlawq. Aerkhawf jeq mq ngar, yawqgar yawq aqduimaf mr kharya ganq-a. Khoergawr maqmr nga laer Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr mrduq biflaf ganq-a. Yawqnan navluf aqduimaf Miqyaer gar mrluf ma. Yawqnan navluf aqduimaf Miqyaer dawqkawq maeqluf ma. Yawqnan navluf sanqbof bofluf ma. Yawqnan navluf aqcawq-anr bae Miqyaer dawqkawq jamaeq luf ma aqduimaf arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq Yeqlaqmir yawhuiq ngaq yawzaq, Yeqlaqmir yawhuiq tif-eu ghaq ngaq-anr heulof-aer aertaq, nawmaf aqma uqma lafkhoer maqtsaevler mirnae ngar nawmaf-anr siqnya ma laer. Nawmaf aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer ngar nawmaf-anr tserdov ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae tserdov naeqlaf-euq mirnae, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae kakhof naeqlaf-euq mirnae, aqduimaf-anr Miqyaer daef-eu jeq biflaf-euq mirnae, aqdui nae za-euq daef-eu jeq aqcawq dawv bi ya-eu, aqdui nae ya-euq kakhof-eu jeq aqcawq dawv biza mawf-eu baqdanae Miqyaer dawqkawq maeqler laer aqdui laeqhmq ngae, tiqpov tiqnav Miqyaer garma maqpan laer ghawq ya shawr nga arlawq. Teumirnae maqpar ghae nya nga. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqdui daefzir lafkhoer ya tanqpuq ya tanqmawr ghawqmya jeq jav. Sarkir mqkav jircoer-a yawqghaq navluf aqdui nae tanqpuq tanqmawr haw-euq gar aer lef nar arlawq. Cargawq arjaev kawvlar mirnae aryamq maqyur ghae nya arlawq. Cargawq arjaev kawvlar mirnae aryamq maqyur ghae nya iqnan, yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq-anr ceuq ma. Narhaq-awr ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq, dzawgeuf luf-eu deuq, guiqlanq shar caw naeqlaf-eu deuq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.